Bonswar e mersi pour ki'n zwenn mwan pour swiv sa enn bilten pour sa Lendi le 19 Septanm 2022. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Se le 3 mwan prosen ki Lakour pou donn desizyon lo demann prosekisyon pour verifye ki i annan lo bann lekipman elektronik ki'n sezi pour Laura Valabhji. Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, pe rod envestiser ki enterese devlop en lotel Grand Barbe Silhouette. Sa lotel pou kapab annan pa plis ki 25 lasanm. Sesel, ansanm avek led Lorganizasyon Mondyal pour Manze ek Lagrikiltir, pe travay lo en plan daksyon pour pei kapab konbat bann mikrob ki'n devlop rezistans kont serten latizann. Travayer Lotorite Lavyasyon Sivil Praslin promouvwar sekirite atraver en egzibisyon dan kad Lasemenn Sekirite bann Erport Lafrik. Lotel Hilton Sesel i rekrit en lot group kandida atraver en lafwar pour zwenn son progranm fitir ki ankadre bann zenn pour travay dan domenn lotelri. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Avoka Samantha Aglae in dir ozordi ki bann akize dan sa ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon pa pe ganny en zizman ki zis e in santi li ofanse par lafason ki ziz in adres li. Avoka Aglae ti pe defann Laura Valabhji swivan demann prosekisyon pour zot ganny permisyon pour gete ki annan lo bann lekipman elektronik Madanm Valabhji ki'n ganny sezi. Avoka Aglae in obzekte etan donnen ki Madanm Valabhji i en avoka, son bann dokiman e rikord i proteze anba privilez avoka ek son kliyan. Sa trwa akize dan sa zafer ki an detansyon i reste lo rimann ziska le 3 mwan prosen, letan zot pou repas ankour. Pa nou pe dir pa gete sa bann keksoz, me i annan en fason fer pour fer li. E apre osi nou pe dir pour dir zot in fini ouver. Akoz dan dokiman ki zot menm zot in donnen, ki'n attach avek zot prop affidavit, zot in montre pour dir i annan in and out of sa bann devices, e in ale, in kit pei, in retournen. Zot in upload, zot in sanz seal bag, so in annan exchange. Privilege nou, nou pe dir in ganny kase. Me ti annan lezot levidans ki nou ti'n anvi anmenn devan Lakour, me Lakour i pa'n permet. In dir mwan non, nou pa pou kapab anmenn sa bann levidans pour montre ki privilege in ganny breach. E Lakour in menm dir mwan, si mon oule al pli deor, an deor Lakour, Sesel, ale. Ki mwan mon vwar sa i en pti pe offensive, e mwan mon pe dir pour dir, nou pa pe donn sa bann dimoun en fair hearing. Si nou pe dir pour dir i annan keksoz ki i annan pour fer avek sa case ladan, ki relye avek zot case, there's a way of doing it. Nou ti'n fini appoint, Lakour ti'n fini fer lord pour appoint en independent attorney pour review sa bann digital devices. Me CCS pa'n vin devan, personn pa'n vin devan, eksepte Laura Valabhji ki'n anvoy lalis, la la bann avoka ki lo roll kort Lakour, ki zot kapab kontakte, ki kapab review independently, ki napa nanryen pour fer avek li ek son case. E CCS pa'n vini pour vin donn nou lekel avoka ki zot, zot pe propoze. E i annan sa lalis, parey mon'n dir, i annan keksoz ki zot in mete, zot dir sa i bann lalis ki nou annan, ki nou pe dir pour dir sa i bann device Laura ki nou pe garde. Me at the same time, nou annan en exhibit book ki'n fini ganny donn nou, ki'n fini ganny ladefans, e i annan lezot keksoz ladan ki pa'n ganny mete dan sa lalis pour dir, be tousala osi i form par son bann devices. E sa ki nou, nou pe dir avek Lakour. I annan lezot devices ankor ki tonm anba legal privilege, ki merit dan sa lalis, met li ladan, e fer son prosedir parey lord ti ganny fer. In fer en lord pour appoint en independent lawyer pour review. Appoint li, ava review. La nou pe al appoint, zot le appoint en police officer pour review. Is that an independent person pour li review? I en police officer li. Pou annan en lotel Grand Barbe lo Silhouette, dek ki Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, i idantifye en envestiser apropriye ki enterese envestir dan sa proze touristik. Sa landrwa ki IDC i anvi devlope Grand Barbe i pa tonm dan Park Nasyonal Silhouette. IDC pe rod envestiser ki enterese devlop en lotel ki kapab annan ziska 25 lasanm. maksimonm e zot pe met lanfaz lo en proze touristik ki pou napa bokou lenpak negatif lo lanvironnman. Sef Egzekitif IDC, Glenys Savy, i dir ki pou annan en letid lenpak lo lanvironnman letan sa proze i konmans materyalize. Nou'n touzour annan de proze touristik lo Silhouette. Enn gran lo kote La Passe, ki'n fini depi mon pe lannen pase. Epi nou plan sete touzour pou annan en pti devlopman ecotourism style lo kote Grand Barbe. Ti annan en proze byen lontan pase, Universal, ki ti pou al fer sa pti proze lot kote Grand Barbe, me zot, zot ti demann gouvernman pou fer en semen pou sorti La Passe pou al Grand Barbe. En pe swiv menm larout ki nou annan prezan ki nou marse pou sorti La Passe pou al Grand Barbe. E apre zot ti'n fer en proze pou sa, en EIA pou sa, etsetera. Gouvernman ti pran en desizyon pou pa donn permisyon pou fer sa semen traverse. E bann devloper ti deside ki non, dan sa ka i pou vin tro difisil, too expensive sa lepok pou kapab fer en loperasyon zis par elikopter pou fer marse sa pti devlopman lo kote Grand Barbe. Donk, they dropped it e zot ti rann nou zot lease, zot ti dir they won't carry on with that project. Nou pa'n fer li en priyorite, akoz i vre, ler nou ti get en pti pe kou, potansyel reveni sa proze versus kou pou konstri li, pou servi elikopter, pou lev tou bann materyo pou met laba, apre tou bann kou asosye pou son running of the hotel, i ti en pe tight. Me nou'n touzour anvi war sa pti devlopman lo sa kote, akoz ki arive aktyelman ozordi zour, se ki de pli an pli nou'n ouver en pti pe dan lafore Silhouette, dan National Park Silhouette, nou'n ouver en pti pe en landrwa, i annan ICS ki byen etabli, ki anmenn bokou dimoun promnen dan bwa Silhouette, e bokou dimoun i fini Grand Barbe. E Grand Barbe napa nanryen pou akey sa bann dimoun lo zot kote. E in arive an plizyer fwa osi ki ler en dimoun i ariv Grand Barbe, i telman fatige, i doesn't manage pou li kapab retourn La Passe, oubyen fodre esey rod en fason, either anvoy en elikopter pou al rod zot, oubyen bato pou al rod zot. In annan enn de pti lensidan. Pli resaman, nou'n reget en pti pe sa proze pou gete an fonksyon viabilite sa proze. Nou realize ki kekfwa, ozordi zour, avek reveni ki lotel i kapab fer avek en ecotourism lodge, nou kapab reget sa proze. Donk, nou'n deside nou ti ava fer en expression of interest pou war si i annan demann laba deor, si i annan lentere pou devlop sa pti letablisman, e i pa kapab en gran letablisman akoz nou tou nou konn sansibilite Grand Barbe, e i napa en gran kantite lespas, me en pti letablisman ki ava anmenn dimoun direkteman Grand Barbe, enjoy zot stay Grand Barbe, retournen. An menm tan, resevwar dimoun ki sorti La Passe, ki vin vizit Grand Barbe, e menm Grand Barbe ki pou al vizit La Passe, vice versa. Nou ava eseye pou war si nou kapab fer sa devlopman e ferm sa dosye and move on. Nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa proze lotel Grand Barbe dan nou bilten nouvel demen swar. Minister Lasante ansanm avek Departman Lagrikiltir pe travay lo en plan daksyon nasyonal pour adres sa problenm kot bann mikrob in devlop rezistans kont serten latizann. Zot in organiz en latelye 5 zour pour zisteman prepar sa plan e sa pe dirize par Lorganizasyon Mondyal pour Manze ek Lagrikiltir, FAO. Resers, lenfeksyon mikrob i souvandfwa konmans dan lagrikiltir, kot fimye i servi pour plant fri ek legim. E dan sa fimye i annan bakteri ki reziste kont latizann ki tret lenfeksyon mikrob. E sa i fer ki dimoun ek zannimo i answit manz sa bann prodwi e se la ki zot ganny enfekte. Nou konnen pour dir sa i en problenm dan sistenm lasante, me i osi i en problenm dan prodiksyon zannimo, e nou konnen pour dir i annan sa koneksyon avek lanvironnman natirel osi, kot ou kapab annan bann debordman ant bann zannimo sovaz ek bann ki pe ganny eleve. Zeneralman, i ankor still annan en gro konsern lo bann rezistans, sirtou bann bakteri avek bann tretman. E Sesel i pa en leksepsyon, i still annan konsern e i still annan bann moman kot bokou dimoun i ganny afekte par sa bann sitiasyon. Dapre statistik Lorganizasyon Mondyal pour Manze ek Lagrikiltir, FAO, an 2019, anviron 5 milyon dimoun ti perdi zot lavi akoz rezistans bann mikrob kont antibiotik. E zot prezimen ki ver 2050, si sitiasyon pa amelyore, 10 milyon dimoun pou mor akoz zot lekor i reziste bann latizann ki tret lenfeksyon mikrob. Se pour sa rezon ki Minister Lasante ansanm avek Departman Lagrikiltir in vwar li neseser pour travay lo en plan daksyon nasyonal pour konbat kont bann mikrob ki'n devlop rezistans pour serten latizann. An vi ki deplizanpli bann bakteri i adapte avek sa bann latizann ki fer li difisil pour tret lenfeksyon. Lo sa enn avan, ti annan serten keksoz ti pe fer. Par egzanp, kote lasante, zot ti pe fer bann tes pour gete, tandis kote zannimo nou pa ti pe fer. E la, sa enn nouvo la, nou pou gear up pour fer bann tes kote zannimo. Apre osi, i annan sirveyans ki nou pa ti'n vreman konmanse. E nou sa osi, nou pou bezwen konmanse. Apre, annan bann lezot progranm, par egzanp, annan sa ki nou apel sa stewardship, ki mannyer bann la pou servi antibiotik pridaman e avek responsabilite, pour zis pa abize, koumsa pour nou ganny en lide ki mannyer nou pou move forward. Pandan sa latelye 5 zour, bann partisipan pou aprann plis lo plan daksyon FAO e ki mannyer sa i kapab ganny servi pour devlop en plan daksyon nasyonal pour Sesel. Se Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ki ti ofisyelman ouver sa latelye. E pandan son ladres, i ti dir ki zot in fini konmans travay pour fasilit lenplimantasyon sa plan daksyon. We have now set up a technical working group to support the establishment of a National Antimicrobial Stewardship Committee with cross-sectoral participation. The terms of reference have already been developed and await validation. The World Health Organization has assisted with an AMR database, which will provide data for a baseline assessment of the AMR situation in Seychelles. I'm told that the group is preparing a series of activities for the upcoming World Antimicrobial Awareness Week under the theme Preventing Antimicrobial Resistance Together. Sa latelye pou ale ziska Vandredi le 23 Septanm, e bann rekomandasyon pou servi pour etabli en plan daksyon ki pou ede redwir bann ka kot mikrob in devlop rezistans kont serten latizann dan pei. Earmuffs, baton larenn e bann lobze danzere ki ganny restrikte lo erport ti parmi bann lekipman dan en legzibisyon ki'n fer resaman lo erport Praslin. Sa in swiv sa enn ki ti fer kot erport Pointe Larue pour lans lasemenn sekirite lavyasyon kot bann erport Lafrik. Sa legzibisyon kot erport Amitié ti fer pandan 2 zour. Tou ti konmans avek en pti video kot ti pe montre lodyans prosedir pour asire ki tou keksoz i anliny avek standar ki an plas e loperasyon pour sekirite avyon e elikopter. Ti osi annan bann keksoz ki en dimoun pa sipoze anmenn lo avyon. Eskiz mwan, msye, ou bezwen ouver valiz en pti kou, nou bezwen fer en pti search dan sa. Bann zafer i en pe danzere sa. Msye, sa bann zafer ou pa pou kapab al avek sa, nou pou bezwen retire dan ou sak. Akoz i kapab vin en danze lo avyon e menm bann pasaze ki pe servi sa. Savedir mon pou konfiske sa sak. Sa bann ki ladan, mon kapab roul li dan en pe tape e ou ava kapab check in li, en. Apre sa, bann dimoun ti kapab al get diferan lekipman dan sa legzibisyon e osi konn lo bann diferan prosedir ki en endividi i pas atraver a sak fwa ki i pe vwayaze. Pandan son ladres, Tony Larue, ki manager par enterim Airport Praslin, in met lanfaz lo lenportans sekirite e ki i bezwen bokou zefor, lenvestisman, langazman e disiplin pour li marse. More importantly, we must be able to report safety issues, which will allow us as management to take the timely corrective action plan. It is a fact that safety is a must in aviation industry, and its absence will not only impact on our airport operations, but will escalate to the detriment of our tourism industry, our economy, and evidently our country. Tenm ki komite organizater in swazir pour sa legzibisyon i enkli nou bann partener dan sekirite airport. Savedir i osi annan lezot partener ki zwe en rol kle ansanm avek Lotorite Lavyasyon Sesel pour asir sekirite lo airport. I annan sekirite, sa ki nou vwar, par egzanp, kot en pasaze i pas son bagaz ziska ler i ariv dan avyon. Me nou osi sa ki nou apel, sa ki nou dir sekirite an kreol, ki an angle i apel safety. Li i annan bann diferan kours ki enkli safety pour dimoun ki travay dan airport, avek osi safety pour loperasyon. So, safety pour loperasyon, i pran diferan form. Par egzanp, i konmans avek sa ki nou apel reporting. So, si en dimoun pa raport keksoz, sa airport pa pou konnen kwa ki mal pour li kapab assess sa bann risk ki annan avek, e pli tar vin avek bann aksyon korektif pour rektifye sa bann issues e finalman loperasyon i vin safe. Likewise, safety pour personnel ki travay airport, i responsabilite sa endividi premyerman. Lakonpannyen i donn li bann lekipman pour li travay avek, e i son responsabilite pour fer sir ki i pe met sa bann lekipman e servi zot byen. Alor, SCAA pe ankouraz dimoun pour port atansyon tou bann mesaz e ledikasyon sekirite ki zot mete kot airport. Sa legzibisyon lo Praslin ti fer Zedi le 15 e fini Vandredi le 16 Septanm. La ki sa premye group progranm Fitir pe ariv a lafen sa progranm, lotel Hilton Sesel in rekrut nouvo kandida pour form parti dezyenm group sa progranm. Sa progranm 3 mwan i annan bi devlop talan e konpetans bann kandida ki anvi travay avek sa lotel. Zisteman, lotel Hilton in fer lafwar pour rekrit e anrezistre sa bann kandida e sa ti fer kot Labriz Gastro Lounge Bel Ombre resaman. Tanya Samedi i enn parmi bann partisipan ki'n konplet progranm Fitir avek sikse. I ti parmi 12 lezot ki ti dan sa premye group ki ti pe swiv sa progranm 3 mwan. Progranm Fitir i ekip bann partisipan avek ase bagaz neseser pour travay dan diferan pozisyon dan lotelri. Avan zwenn Lakademi Fitir, Manmzel Samedi in konplet son sertifika dan front office kot Lakademi Tourizm Sesel. E in byen apresye bann diferan skills ki in aprann pandan sa 3 mwan. Sa 3 mwan in pas vit, ou aprann bokou keksoz, bokou challenge ou rankontre, me selman at the end of the day, i worth it. I en progranm ki bon pour bann zenn ki anvi antre dan lendistri li menm. Avek sa premye group ki'n konplet sa 3 mwan formasyon, Hilton Seychelles in rekrit bann nouvo kandida pour form parti dezyenm group sa progranm. Sa, atraver en lafwar ki'n fer kot Labriz Gastro Lounge Bel Ombre. Pandan sa lafwar, bann kandida in ganny sans aprann en pe lo sa progranm e lotel Hilton. Ti osi annan bann liv e bann prodwi ki Hilton i servi. Nou konmans en pti pe very early in the morning. Nou turn out so far, nou satisfe. So far nou'n ganny apepre 10 kandida ki'n vini, zot in vin avek zot paran, i annan ki'n vin avek paran osi. Pour sa dezyenm cohort. E sa dezyenm cohort i pour F&B avek kitchen. Premye cohort, actually, 3 mwan in fini. Turnout was good. Manrmay in byen prezante, zot in byen partisipe dan tou sa specific departman, zot bann training, on the job, classroom training. An zeneralman, zot in ganny sans pour zot war en pti pe loperasyon, mannyer i ganny fonksyonnen. Yannick Larry, en zabitan Praslin ki ti pe swiv en progranm reskilling avek Departman Lanplwa e ki pe travay kot Anchor Cafe, in deside pour fer laplikasyon pour zwenn sa progranm Fitir. E i dir in pare pour li antre dan domenn lotelri. Mon santi ki si mon ganny sa sans pour mon kapab montre plis ki mon kapab ofer, mon pou antre. E sa reskilling training i en baz, i en basic, e i zis ki nou pou bezwen devlop li ek letan, konmsi pour nou pratik sa ki nou'n aprann. Ek letan mon krwar nou a kapab fer li. Kandida ki konplet sa progranm FITI avek sikse pou ganny ofer sans pour travay dan lotel Hilton. E de meyer kandida pou ganny sans al travay dan lotel Hilton aletranze. E lot senk kandida ki perform pli byen pou ganny sans travay dan enn sa kat lotel Hilton Sesel. Sa dezyenm group ki pou swiv formasyon anba sa progranm FITI, i ekspekte konmanse an Oktob. Minister Later ek Lakaz, Lotorite Plan Sesel e Lazans Lenfrastriktir in klarifye serten konfizyon ki zot dir in kapab annan lo size sa nouvo prozedlwa pour bann profesyonnel dan sekter konstriksyon. Zot in fer resorti ki sa lalwa ki pe ganny propoze i spesifikman pour bann arsitek, enzenyer, draftsmen, quantity surveyors, parmi lezot. Dan en kominike lapres, sa minister i konfirmen ki sa prozedlwa napa nanryen pour fer avek bann kontrakter dan domenn konstriksyon. I dir ki in annan plizyer konsiltasyon lo sa prozedlwa, enkli en rankont avek bann diferan profesyonnel konsernen, e tre byento manm piblik pou kapab swiv deba lo sa nouvo lalwa letan i pas devan Lasanble Nasyonal. Senk billboard avek mesaz kle pour ede kit leker an bonn sante pou mete lo Mahé, enn lo Praslin e enn lo La Digue. Se Mauritius Commercial Bank Sesel, MCB, ki'n donn Minister Lasante anviron 30 000 roupi pour fer sa bann billboard. Sa i tonm dan kad aktivite pour komemor Lazournen Leker ki le 29 Septanm, e tenm pour sa lannen is Use Heart for Every Heart, an Kreol, servi leker pour tou leker. Leker i enn bann organn pli enportan. Son misk i ponp disan dan tou parti en lekor. Sa disan ki ganny ponpe par leker i donn loksizenn ek nitrisyon ki lekor i bezwen pour fonksyonnen. Isi Sesel, plis ki 50 poursan lanmor i asosye avek maladi kardyovaskiler, kanser e osi bann problenm respiratwar. Dan kad letid ki'n ganny fer pandan dernyen lannen, in prouve ki lakantite ka obesite in double e la plis ki 60 poursan popilasyon adilt i annan lapeze anplis. Plis ki zanmen, en bon stil lavi i esansyel pour en dimoun anpes son lekor annan problenm leker. Zisteman, set billboard ki annan bann mesaz kle pour kit leker an bonn sante pou mete dan enn de landrwa lo Mahé, enn lo Praslin e enn lo La Digue. Sete en reprezantan Mauritius Commercial Bank Seychelles, MCB, ki'n donn en tyek anviron 30 000 roupi avek Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon. Isi Sesel, nou lakoz prensipal lanmor e byensir dezabilite i bann maladi kardyovaskiler. Savedir nou protez nou leker e fer tou sa ki neseser pour nou protez nou leker. E bann mesaz i senp li. E mon ti a kontan profite a sa lokazyon pour remersi sa dimoun ki'n design sa board gratwitman, Msye Henry Bastien, ki en manm lo nou Tobacco Control Board. Lo sa billboard i annan mesaz ki dimoun i kapab met an pratik pour zot pran swen avek zot leker, e osi en trou ki zot kapab met zot figir ladan pour tir portre. Miss Bharati Vinswanathan i manager progranm Unit Prevansyon ek Kontrol Maladi Kardyovaskiler. Sa bann billboard i pou ganny mete dan set diferan landrwa. Nou pe met kot STC Hypermarket, nou pe met enn kot Deep Cinema, enn devan Independence House, e enn isi menm Minister Lasante. Apre enn kot Fitness Reloge kay mwan, enn Praslin avek La Digue osi. Nou pe osi demann manm piblik atraver sa bann portre, ler zot fini tir portre, zot kapab anvoy kot nou, kot Unit Kardyovaskiler. Zot kapab WhatsApp lo nimero 2814710. E nou pe mazinen pour anmas tou sa bann portre ki nou pou gannyen. E nou pe mazinen pour fer en pti draw Novanm, pou donn enn de bann pri. Ler ou pe tir portre osi, commit ou lekor pour enn ou bann de sanzman ki ou kapab fer. Nou, nou anvi dimoun i adopte bann bon stil lavi pour zot kapab redwir zot risk pour devlop bann maladi kardyovaskiler. Si nou tou nou kapab solider ansanm pour adopte en bon stil lavi, nou santi ki nou kapab redwir sa problenm. Miss Bharati pou dan Bonzour Sesel, kot i pou koz plis lo bann aktivite ki pou ganny fer dan kad Lazournen Mondyal pour Leker. Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers in anonse ki lanrezistreman anba progranm mezir tanporer pour soulaz bann ki saler pli ba pe ferm net apartir Merkredi le 21 Septanm, sa i apredmen. Sa minister in anonse ki apre sa dat lanrezistreman pou arete, e sa i vedir ki selman bann ki'n anrezistre avan sa dat ki pou kontinyen ganny asiste anba sa progranm ziska lafen lannen. Servis meteorolozi in dir ki sa fenomenn kot ou a krwar i annan en ron otour soley ki dimoun in apersevwar ozordi, i en fenomenn normal ki ariv tanzantan. Sa i rezilta refle lalimyer soley lo bann nyaz ki en pe o e i ariv sirtou ler i annan bokou nyaz dan latmosfer, parey in leka ozordi. Parey dimoun in kapab remarke ozordi, kondisyon letan in en pti pe nyaze, e sirtou avek bann nyaz ki en pe o. E sa fenomenn ki dimoun in remarke ozordi, i pa en fenomenn ki drol, annefe i arive detanzantan, i ariv lizour e osi ariv aswar otour lalin kot ou trouv en ron. E kwa ki koz sa, se sa bann nyaz o, parey mon'n dir, en nyaz partikilye ki apel cirrostratus. Li dan sa bann nyaz i annan bann ice crystal, e ki ler i ganny lalimyer soley, i refract sa limyer soley. E si dimoun ti pou kapab regard li de pros, ou pou war ki i annan en pti pe bann kouler parey larkansyel, e sa se rezilta sa lalimyer ki'n ganny refracted. E parey mon'n dir, sa i pa en fenomenn ki abnormal. Annefe, sak fwa ki nou annan sa bann nyaz koumsa dan latmosfer, e i fer sa kalite fenomenn. Lapolis pe fer lanket dan sa de ka bagar ki'n arive pandan wikenn e kot enn dan zanmirant serten landrwa divertisman dan lavil, kot lapolis in fini idantifye sispe e dir ki i pe rod zot. Lapolis pa'n nonm sa de landrwa, me dapre konpran, sa de lensidan, enn in ariv dan zanmirant diskotek Barrel e lot kot Bar Peser. Apard lanket kriminel an relasyon avek lensidan parey asosye avek landrwa divertisman, lapolis pe fer demars avek serten lezot lazans konsernen vizavi sekirite an zeneral pour manm piblik ki frekant sa bann landrwa. Lapolis pe fortman kondann sa bann kalite konportman. Dan Lasanble Nasyonal sa semenn, pou annan en private notice question anmennen par Leader Lopozisyon, Sebastien Pillay, konsernan bann loperasyon kot in annan lafouy, larestasyon e resaman menm grenad ki'n aparaman ganny servi. Minis Transpor Anthony Derjacques e Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri Devika Vidot pou reponn kestyon konsernan zot minister. Apre pou annan de mosyon anmennen par Bernard Georges, Lider Zafer Gouvernman dan Lasanble, e Waven William, manm elekte pour Grand Anse Mahé. E zisteman, parey nou'n vwar, lamazorite nouvel aletranze ozordi in dominen par lanterman Larenn Elizabeth II, ki'n tous lavi bokou dimoun ki'n ganny sans rankontre li. Enn parmi i Antoine Azemia, ki en bandmaster e mizisyen. Msye Azemia i rakont nou son leksperyans ler i ti rankontre Larenn Elizabeth II pour premye fwa, sa ti swivan en lenvitasyon ki i pa ti pe ekspekte. Msye Azemia i dir ki in ganny en dezyenm sans rankontre Larenn e sa i en souvenir ki i pa pou zanmen oubliye. Se lo sa ler lanmizik ki bandmaster e mizisyen Antoine Azemia i rapel ler lanons ti fer pour Larenn Elizabeth II Antre dan lasal kot bann envite dan Pale Buckingham, enkli li menm, ti pe esper larenn. Antoine Azemia ti konmans son parkour dan lanmizik a en tre zenn az. In ganny sans al fer plizyer letid pour aprofondi son konnesans dan domenn lanmizik, sirtou konman en sef lorkes. Se atraver son bon performans e kalifikasyon konman en sef lorkes e mizisyen ki Msye Azemia ti ganny swazir pour al rankontre larenn. Mon ti ganny mon lenvitasyon, mon ti ganny en sok, e mon war sa zoli let i vini, sa zoli lanvlop, mon tranble pour ouver, Royal Mail. Le master, mon dir, a wi Senyer, kel loner. E gro soz kouronn larenn anler an lor. Se avek bokou lemosyon ki Msye Azemia i rakont nou son leksperyans ki i dekrir konman inoubliyab, premye fwa ki ti vwar larenn an personn. La i apele seans foto avek larenn. Mon dir, ekrir pei par pei, ou ale, ou antre. Be mon pa konnen, mon vin parey en stati devan larenn, premye kou ler mon war larenn, mon pa kapab, konmsi mon gete li, mon dir, a wi Senyer, kot mon'n arive. Larenn i get mwan, mon gete li, koumsa, prezan apre mon salye li, akoz i ti'n donn nou permisyon, lord, ki mannyer pour fer pour adres larenn, ki mannyer pour bow devan li, e ler pour li ale, pour dir orevwar bann dimoun, i vin zis lo mwan, in kote ki dimoun krwar avan, be trwa, avan. I vin lo mwan, i get dan mon papye, i dir mwan, so, you are a musician and band master? Mon dir li, yes, Your Majesty. Ki lenstriman ou zwe? Mon get li, mon dir, Your Majesty, mon zwe pyano, apre mon zwe en gro tronpet. Mon dir, it's called, i apel tuba. Mon dir, it goes like that. Poum, poupoum, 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 poupoum. Prezan, bann dimoun i riye dan lasal, larenn i pran son ver, son ver sanpanny dan son lanmen, ver kristal, mon pa konnen, i bwar, mon pa'n konnen ki son meaning, mwan. Apre i ale, konman i fini ale, i kontinyen, bann anbasader deryer mwan, mon'n oubliye konbyen tap lo mon zepol, i dir mwan, be ou lucky, ou'n ganny larenn pour tir avek ou, ou ti devret tir avek ou, avek li osi, mon pa'n ganny konpran. Prezan i ale, dimoun i pase, i ale, i ale. Dernyen, i vin enn, mon krwar son Master of the Household. Li i dir mwan koumsa, ou sorti Sesel ou? Mon dir li, wi. Esper mwan. Mon dir, be la, mon ganny keksoz, mon fer larenn riye. Ler i vini, i dir mwan koumsa, Fisherman's Cove Hotel i ankor la? Mon dir, be ki zafer Fisherman's Cove Hotel avek larenn la? Mon dir, akoz ou demann mwan sa? I dir, mon ti marye laba 40 an pase, mwan. Mon dir, wi, i ankor la. Msye Azemia i dekrir Larenn Elizabeth II konman en legzanp e model pour lemonn. Ler ou vin devan li la, ou santi en espes feeling, mon pa konnen apel sa OAWE, konmsi ou reste, ou pa kapab koze, konmsi ou krwar ou reste miye, parski ou war ou devan en dimoun, en grandyoz, en personalite enportan, en larenn, i montre ou sa dimoun senp, konmsi kalm. I pa montre ou sa dimoun konmsi pour fer ou per, i envit ou kot li. I pa kapab fer ou per, kan ta solda, i pa kapab fer ou taye, ou pour per, i fer ou feel relax ou menm. Ou pale konmsi sa moman la, son pale in vin ou landrwa. I pa pour defann ou asize, gete partou, parski ou letan i limite, apre 10 er ou bezwen ale. Mon lucky. Msye Azemia in partaz osi lavantir ki i dir in fer letan i ti vizit Pale Buckingham. Mon dir, roul sa bal, ki mon pa konnen, malerezman, i pa fer ou tir portre. Mon roul sa bal ziska ler i dir pe ale. Ou bwar, ou pa sou laba. I pa servi bann gro gro bwar, bann hard liquor. Mon ti krwar kot mwan, en dimoun i dir mwan, ou konnen larenn in mor? Mon dir, vre? I dir mwan, wi. Mon mont lo mon pyano e mon zwe. Nou lekip ti kit Msye Azemia vreman emosyonnel, pe regard lanterman Larenn Elizabeth II, en larenn ki'n kit en lenpak pozitiv dan son lavi. Vwala, nou'n ariv a lafen nou bilten nouvel. Mersi pour ou latansyon e bonswar.